batuk. Ada yang salah dari cara batuk yang tadi? Sebelumnya perkenalkan, nama saya Julia Anggriani Sipayung, dokter muda dari Fakultas Kedokteran Maranatha. Yap, cara batuk yang tadi tuh totally wrong ya guys. Jadi, kenapa salah? Sebelumnya kita bahas dulu nih, kenapa sih kita bisa batuk? Jadi batuk merupakan mekanisme pertahanan dari dalam tubuh kita untuk mengeluarkan zat atau partikel dari saluran pernafasan kita. Batuk dapat disebabkan oleh berbagai macam hal. Contohnya infeksi bakteri seperti yang kita kenal dengan penyakit tuberkulosis, lalu penyakit infeksi virus, terutama yang sekarang menjadi pandemi di seluruh dunia, yaitu COVID-19 yang disebabkan oleh virus SARS-CoV-2. Dan penyakit ini menyebar melalui percikan cairan yang kita keluarkan saat kita batuk. Oleh sebab itu, penting nih untuk tahu gimana sih etika batuk yang benar agar kita dapat melindungi diri kita maupun melindungi orang lain dari coronavirus disease. Cara batuk yang benar tuh gimana sih? Yang pertama, apabila ingin batuk, kita dapat menyiapkan tisu. Tisu yang menutupi hidung dan mulut. Lalu, buanglah tisu ke tempat sampah. Setelah dibuang, cucilah tangan kita dengan sabun dan air yang mengalir. Kemudian cara yang kedua, apabila sedang batuk, kita dapat menggunakan lengan atas bagian dalam kita. Kemudian cara yang ketiga, yaitu dengan menggunakan masker. Jadi apabila kita batuk, jangan takut untuk memakai masker. Jangan malah dibuka memakai masker, tapi saat batuk tetap dibuka. Sama aja bohong ya kan? Jangan takut ya kalau maskernya akan kotor. Oleh sebab itu, sekarang kita dianjurkan untuk membawa masker cadangan. Karena apabila sudah basah, kita dapat menggantinya dengan masker yang baru. Pakailah masker yang benar, menutupi hidung dan mulut, seperti ini. Bagian atasnya bisa kita rekatkan ya. Setelah itu, apabila kita sudah batuk-batuk nih, kemudian ingin membuang maskernya, buanglah masker ke tempat sampah. Setelah itu, cucilah tangan kita dengan air dan sabun. Mudah dipahami bukan? Semoga kita bisa menerapkan etika batuk yang benar ya, agar kita dapat menekan laju penyebaran virus corona ini. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Stay safe and stay healthy.